Witwa gute? Sa. Izina ryawe? Jewe twa Ciza. Ciza, Ciza nde? Ciza Pascal. Ciza Pascal. Nshaka kumenya byinshi kuri wewe, kuko ngaho uri mu cyumba cy'ubutungane. Nashitse ngaha gute? Icyo si ikibazo, ahubwo ishura ibibazo uri kurabazwa, kuko wese wo kutubaza, ahubwo nitwe tukubaza kugira tumenye byinshi kuri wewe. Umva ngo uri umukinnyi w'amafilime. Sa. Umva ngo uri umukinnyi w'amafilime. Nyine mpora amasinema. Kina amasinema. Kuri Instagram ntuzwi, Twitter ntuzwi, ndakubona kuri Facebook, ndagusacinze no muri Google ndakubona, nkabona amavideo yawe. Kubera ko izo mbuga utazikoresha? Sindaronka inyugururira gusa. Uri umusitari, umukomedi akomeye. Ubona utari kurahomba kuba udafise imbuga nk'izo, kandi imbuga nk'izo arizo zigize abasitari? Ikibazo sindamenya inyungu y'ibyo uri kurambaza iyo, kuko nimba niyo twe kuba warenze inyungu yayo mba naramaze kubikuruza. Nywa amazi. Hmm? Nywa amazi. Amazi ashaka. Okay, katubandanye, ntacyo bitwara. Ciza Pascal, yatanguye gukina filime ryari? Ariko ndashaka kumenya impamvu uri kurambaza ibibazo. Ni kuri mu cyumba cy'ubutungane, benshi bifuza kumenya uwo uriwe, ariko dusanze nawe ubwawe utitahura. Watangiye gukina filime ryari? Hmm? Mbajije, watangiye gukina filime ryari? Filime ahari. Yewe, uri mu biki kwiyumvira ibiki? Ahari 2014. Ya, kuva 2014 gushika ubu 2022, haheze imyaka 8. Muri iyo myaka 8, ni igihe kintu washitse ku wifuza gushikako, ni igihe kintu utarashikako wifuza gushikako? Filime, muri filime narashaka yuko mushobora kubona amafilime yanje bayafishije nk'ahantu kuri salle, hama kujya dukurikirana iz'abandi, nanje bakaba bariko barakurikirana ivy'iwanje, kandi ivyo narabishitseko. Kenshi bashobora gusanga filime z'iwanje ziriko zirakurikiranwa mu masalle atandukanye aho ngiye, abantu bakavuga yuko nsanzwe nkina filime. Ivyo naravyishimiye cane, nkuko nahora nkurikirana iz'abandi, nanje bakaba bariko barakurikirana ivy'iwanje. Nkaba kandi ikindi kintu noba narashitseko, iyo ntego ya mbere nashitseko, iyi ntego ya kabiri noba narashitseko. Ariko nariko uriko uransokorotsa amajambo n'ibiki? Okay, icyo utarashikako wifuje gushikako niki? Sindurira indege nje gukina n'abazungu batandukanye mw'isi yose. Ya. Ciza, hari umuntu w'umukinnyi wa filime aha mu Burundi yavuze ngo indoto y'abakinnyi ba filime ni kugira imodoka n'inzu. Wowe indoto yawe y'ibisazi ni iyihe? Inzu ndayifise, umuduga ntawo ndakora, mugabo indoto zanje ni ukubwira ubutumwa bwiza abantu ucishije muri filime. Ivyo rero benshi vyobananira gusobanukirwa. Ya, Ciza, hari umukobwa muri ino industry ya filime yavuze ngo aba acteur n'aba actrice benshi bari mu higanwa bari kumwe ko boreka bakaba abafana biwe. Sinshimye kumuvuga izina, ariko ndizera ko mu minsi iri imbere nawe nyene muri buno butungane azohashika akatubwira impamvu yabivuze. So Ciza, ubivuga kwiki kubona umuntu yoshobora kwifatira mu gahanga aba acteur n'aba actrice, ni kuvuga muri no industry nawe urimo, akakwifatira mu gahanga ko ari we mwami, n'umwigeme ntiyise umwamikazi, yise umwami w'ino industry? Wowe bivuga kwiki? Je ndibwira ubwami buratandukanye. So ngira ngo hari ubwami bw'abagore n'ubwami bw'abagabo, niko novyiyumvira, kuko ikintu ca mbere na mbere cyo tumaze kwitwa umwami w'umugore, nta mwami yigeze abaho kuva isi iremwa. Kandi hari n'ikindi kintu bagira ikibarengera, kuko déjà iyo umaze kwitwa umwami kandi uri umukobwa, kuko Bibiliya ivuga yuko umugabo ari we mutwe w'urugo. Rero mu gishingo umugabo ari umutwe w'urugo, nawe ugaca witwa yuko uri umutwe, ntibikunda. Je niyumvira yuko bakaramucanze nyene, canke usange yariko arafyina nyene bisanzwe, kuko nta mwami yigeze abaho. So birafise gusa kimwe yoba yarabivuze nyene kugira ngo yumvirize abantu ico bavuga, bamukomanda ko ibintu nk'ivyo. Ubundi ntarigera aba umwami kabisa, oya. Cyiza, ndakwemera kuko uri mu bantu bankorera umunsi. Iyo ndavye video zawe, iyo niho ndagukurikirana. So nagira menye muri kino gihe, muri kano kanya noguha igikombe, nakubwira ati kino gikombe gikwiriye wakoze neza kuva umwaka utanga kugeza ngaho, ugihane. Ico kibazo cawe kirananiye cane, kuko déjà hariho abantu bariko barakora neza muri kino gihugu cacu ku bijanye n'amafilime. Rero turavye ku manota, je ndiyumvira yuko ico gikombe nocihereza. Okay, uhaye liste, ndakubwiye muri iyo liste nkuriramo umukinnyi umwe mwiza. Naguha liste iriko Harerimana Samuel, Abel Ndohayo, Fanny Lavine, Joachim Sabas, Amede. Aho gashimwe Uganda. Je niyumvira Sami Gatanu. Kubera kumwemera Sami? Sami, impamvu ndamwemera nuko ari umwarimu wanje, kandi déjà muri kino gihugu c'u Burundi sinoreka gushira imbere umwarimu yanyigishije. Ikindi naco ca kabiri ni iki: Sami arazi gukina, kuko ngerageje kuraba amafilime bagiye bakina hano mu gihugu cacu c'u Burundi, na Sami arimo, arashoboye Niwe mu acteur kuri ino si atari Umurundi, aba mu kindi gihugu, wemera? Umuntu atari umu acteur? Umu acteur atari Umurundi, wo mu kindi gihugu, Amerika, hehe, Australia, Europe, fate muri Asie, n'uwuhe mu acteur wumva uvuga ati uyu ndamwemera? Oh, so ni benshi, mugabo ndafise uwo nemera cane gusumba abandi. Naremera Van Damme, kuko kenshi narakurikirana filime ziwe zijanye n'izo kurwana. Nico catumye mbere ngerageza kwiga umukino wa karate, bivanye na Van Damme ukuntu yakina filime ziwe, nkagerageza uburyo bwose bwo gutera imigere nkawe. Uyu ndamwemera cane kabisa. Uwundi nemera ni Jet Li, na Jet Li kabisa ndamwemera. None Ciza, wari uzi yuko Van Damme ari Umukongomani? Siniza. Yavukiye muri Congo, primaire yayigiye muri Congo, aha hafi yacu. Abakongomani buba Ndumva barakoze babo. So Ciza, n'igihe kintu utegekanya gukora muri ino minsi? Ikintu nitwo ndagitegekanya muri ino minsi. Voilà. Sawa, ikintu ndiko ndategekanya Umva gatoya, umva alezi naho twatanguye tumenabwira dushwana, ariko urabona ko ino nzu ari inzu y'ubutungane, ari inzu y'ibiganiro, kugira twumve, tuganire, tumenye byinshi kuri wewe. No twashaka kuganira nawe, nitwo turakurya umutima, kandi ntitwiteze kurya umutima, kuko uri mu bantu bamwe ino nzu yinjiramo abantu bakunzwe muri kino gihugu. Tutegekanya gukora. Ikintu ndiko ndategekanya gukora, ndiko ndategura filime. Iyo filime nzoyikinamwo n'umwe. Abakinyi barimo, mugabo umuntu azofata igisata kinini. Ndashobora gukina nka scène zitanu ndi umwe, ata muntu n'uwundi n'umwe araboneka. Iyo filime ndiko Cyiza, kubera ko ukunda abagore. Ne bro, abagore ba Je nkunda akazi. Je ndakunda abagore kuri bo bamvyaye. So Cyiza, niyo nshuti yawe yo hafi? Inshuti yanjye yo hafi muri ino si, mfise inshuti zibiri. Ninde? Imana ya mbere, Sami. Ah, so Cyiza Roger. Wa gatatu n'umugore wanje. Wa gatatu n'umugore wawe. Umugore wawe yitwa gute, Cyiza? Ca ntibiri ngombwa ko nabitubwira. So tucibuze gusa, ntikibe ikibazo kuri we. Kuri nde? Umugore wawe. Ah, oya, nta kibazo, nta kibazo. Umugore wanje yitwa Noel. Ya Cyiza, ni ikihe kintu ubona ko kiba intambamyi uko bukeye uko bwije mu kazi kawe? Ntaco. Akazi kawe kagera kuko ubyiyumva? Kiretse gusa ko ntaronka ibikoresho by'iwanje. So ubundi ho ukorera he? Urukundo TV. Ah, ni ukuvuga nyuma y'Urukundo TV ushaka gukora n'ibindi by'iwawe? Ah, ndafise TV iwanje. Yitwa gute? Kiza Media.